Chini nok actually jeng 2011 no Modupurni nok shewi ayang atrubla Udaipur tigiwa jeng nok she hata aro jagao ke chini nok hi tangjak tongbo ke oro jagao hangga ke ani amani kami oro hangga ke ang ani nai bai baksa tongbo tani nai bai baksa tong homani bo 2016 no ani ama thiwei mutai kha ha ke bonia gulo jeng nai bai baksa phai tong kai na ta oro jagao nai bo sai jeng hangga ke oro jagao ang ani nai ani tete beri besa tei khoroksa tonga ani tete bo gan totai ni besa bo hangkang ke Bangalore samkhai tongoi bo Bangalore ni chuti rok ma hangke oro jaga no phai jeng joto kurung kuthum ke oro no tonglai phai ta nai bai ke ani background no nuk tongo omono ani nok nirogano ani nok phunuk di ang boro tong phunuk di homani omono ani nok oro ni ono ang tong mani YouTube rok ang kabang bai video no hada ani lifestyle video rok ani gari koto ke boy building koto nok bo ani nok rok ani monthly income 2 lakh rok pamti rok ni kapama video no kha ang bono no goi wari ri kaise jeng ma tongo tani homani bono no ge ang kise positive vibe manota like salsa matai rok bo haike na din dot thang bo haike ang ma khunu sauta ke Khwnaui Kok sake ani personal gari bokere ani building nok bokere ani rang paisa lakh bokere in future matai rok khake phainai ta ni ago ke bona omono ani tong jamani nok ke nai bai tong ole ani nai ni rok sini bai na hello hindu nai Hello, kaham de tong bai hasu ji kok salai gara na borong bai kok sana mujung jao ko meni phunuk di ane ang sukno bini buma Thwimani pore hangkana ang sajung bin dai bo kuru hangka bini bo ayang bo farok bo randa hangka danda borong bo karon tonguna hangka ane ang sunang tui phaikia ane ang sung darai no ang tabu usuk jora tui bin dai kri phano bona no sob kisuri chung sob kisuri tongu bo bahnong no tabu hostel rui bo bahnong no ti bo bara matong bahnong na ra lai sunan bagai ang ka sajung no bo nge bo phaya san ning ka bang bataro kisami samano abo bai japan sai tong bo phai ka ba sob kisu bai telang thangu nga hai ken tong tong lai ta nang chung ti bo na no ko su ga ra te khlai tong ta to nung bai khade ke bona ang je kisamisa music video rok khaye rang puja rok mamani bobai ang saksa bu cholewu ani tete beri no bu bobai ni pusi tong nai bu tong bahai ke no jeng orani nok busa tete wa tong lai jawo kisa phanung thung chini arani je tong mani amobai no jeng khushi khopsa kore ya mai ma chai tong wa sabani khushi ka ke ni rok kabang mano sabai bu Thwimani ni ku phano phunu ya Thwimani ni baba bai tong ya am tirok kang ke ama thipai kang ke no jeng bobai tong jaklia kabang ma reason tong boni asu to omo belai personal matter sonoro bai sathogli asuk ke I think okisa samani bai nonrok buchi nai bono tabuk oro jagawa nai bai ke tong lai bu je ani je samurok ongprong hangkang ke blena ang agotola thang paibo samurok pai kang ke ang para pai phibo ke tete nong ke to hostel ro jak hangke ani tei khorsa tete tongo bong kan totoi ni bisa bong ke Bangalore tongo yo samu khaibo hangke bo burang ro ho chuba wo hangke nai na bo haike no chung nai le tong lai ta ang nok sing asok kok samali do tane homani nai ani kok rok Khwnaui kai tong ha Kaya ang yang sima paisyo ni rong sawani ta bono totoy bu krikha
totoi buni besa mane ani tete tai khorok sata bo 1.5 mas prosi totoi bu thui pai ja hang ke ba bo no pusila do u ani tete no bu ke tabok ama thui pai bu haina hai nai no jung no oro jaga tong ani jaga ro phi ha tong lai phi ha ke ba jung bu bono no ni khushi bobo jung no ni khushi tabok ang nirong no sawani bagi boni buskang sajak ting rong hata kok rong ke tak bo boni busarok no moi to mazage kai tong philang khata ki bona sung always try khai bu bai ki khushi tong ma bai ki happy tong sung bo hai ke buni feelings to share khai le to ne lai thang ja kok rong no ti kok sala ya ta ni ma boy ke sa kham ke se bo kau ke ba sung này một cá thương phải đi ăn tê tùy ăn sweet cái bữa nữa chừng ông nó try khai rồi bài cái này nó khushi cái tông mà này bài cái cả hàng cái tông mà này bữa này bữa sa beri cái này tông mà cái này thui phải hả cái nào bữa sa beri này bớt là chừng nó phản nó cái khushi cái tông thương he chứ pro phản nó mang cái chừng mà này cái tông này rồi chừng là thương này rồi bài cái nó tông này ta cái ang nirong no hisa kok sani mo sugata life chini borong mani shoni life bofro toma ang koi shirigya do shirigya si bofro haya ang pai bofro kaha ang koi shirigya tini ni jora kaha ang dong hi bono ti proud feel ta khai di tai ni jora haya choli dong hi bkhabu ta bai bofro ni jora kaha haya ang pai te ni jora haya kaha ang pai koi shirigya bu chu to mata ni agos ge bono strong ke tongani na te ang tak chu jora te strong ke tong mama ni reason borok ne nai tete borok ta ani life ni aim omona ani tete bre sana bahai ke lekha pora kaham ke phurungai kaisa school ka hawa phurungai bono te boku chu kotor ke shirowoi rowoi lang thang manai bo na ni chai tong hai si tani homa ni le ang haba sok sok le ka pora khai mani do nirok ni bisingo na sungbai wa no ang busuk jora ti le kha srang khai ang graduation complete khai ang ke se ang le kha maya kar ha tani homa ni ang si income source of family ni ang le kha pora khai ne hingkang ke samung tang nai koi kre mai tei si tak ni jora o ba busuk rang pui cha samung na ang bahai ke ba pusogi tong ma bai ang kam na wai busuk bazar hati khaiban hi angko khang ke 500 taka lang thang ke le moko si pengra ya bazar bag si pengra ya ke nai di aro jago misa music video ro khai rang pi sama mani bai bahai ke ang busuk tong ma dono angbo wai soi su ke wanau ta ke ni matai ro nai klai tong na ama no suno nai tong na bahai ke ma wasa huta ke bono ang ani bang aswa sokle ya ani tete beri besan ani future bono nai ang khushi ke tong ni bo borok mani se ongi ku salang stang bche le ka pora khai mu suk mani ang bono khai ro nai bona ani sakkar mo nai ba sai busuk din le tong nai ba je tong thang sak bo bse boni mu sung tei khushi ke tong thang teng tani homani age prota ani lung kai bahai bkhawa mujuk mani tong mani amano bahai pakano ko toni nai geso mai mi sungja bahai ke nai musu tani mani amano leka kosto nu khando jeng kriman age tabo bugenang ma hosok mai eta tak ngang ke age ni tulona khaika keta tabo ba kaha ke sma tong ge bon amano age nok bera sebai si mai mi sungman nu kha ba ang apro mawa so ta sal ta amano ang ge so mai mi sung ro nai ba hai ke o sep to malia ban amano khairoi me ba nai no phano ba hai u su brok de ro mano hi amani botla bo phano thang ba hai ke na ma sakhari tong ga uta ani life ni story rock
Kebangma Khwnaui musuh ang kisah nisa sai Khwnaui ha basic. Bohai ke starting ni sim last jora sawani thangkang ke angbu sabaya niraubo Khwnaui khanai. Okay, omono ani life ni story, omono ani saddest part, omono happiest part, omono ani strength, omono ani weakness, ani mangsa khokjangnai huijangnai kwrei ni roknai bwskango.